Түйкенен эге республика сонундарын көрөгөт эфири табын Максим Березин. Билүү луугун кыты сытарын эхелектерин локтоактары аян суулун туруар саллар. Сакалайката борода быхытынан андойдугу локтоактук дигергенне. Жаны хараттар, сүрахтаттар, оны сылайын бербеттер, аны туран кырана хыллар мантыкадарын. Кыстык кар каан түйөй бутуунан күнү жылы кетен көрөтчүлөр эдиндерилер. Асын Усянский районга циклон таксар улген Нижнеянский, Усянский райондарга хардыга сорок сиринин күстөк кар түйө. Алтынни уймаңнагы күнүттөн кекке сокоңулар ыйлар эбийлер кирдилер. Россиялык докторгор туох саңа кирбитин Елизавета Васильева сиһили кепсир. Бүгүнгүттөн дойду президенттин ыймыйнагы ягар кирбетек федералдык бюджет эгетин үлөхеттерин камнаха төт сылай үздэхэтэй бырхынынан үрдүр. Мандагы уяны нянкелере юристтар, бухгалтердар, из жылы органын онна национальный гвардия үлөхеттере баяныйдар, технический үлөнү толороочулар онна психологтар кеселлер. Маны тегек саллах быхымайгы министерствэтин үлөхеттере гидробиологтар, метеорологтар, ветеринардар камнастыра үз сылай агыздэхэтэй бырхынынан үрдүгө. Итини Сергеймие бүгүнгүттен Сбербан ипотека ставкатын кытчатар. Онун ипотека самый кыра ставката тутуллар жага сетте сылай үз дэхэтэй бырхын олорор жеот икки сырынагар агыз сылай агыз дэхэтэй бырхынтан сагаланыга. Үсүхүнэн бааннар аты өңө терелтелериттен комиссиялар болуктара. Ити медицина үэрэх терелтелерин коммунальный кахайстыба телекоммуникация онтон датын өңөлөргө сыгыннах. Комиссия төлөбүр сулматыттан самый үрдэбите нул сылай төт дэхэтэй бырхынга болуга. Атын өңөлөргө комиссия төлөбүрэ нул сылай сетте дэхэтэй кетеңнехига. Булени бааннар түргенник төлөнөр тихикнеңе ытыктара. Маны теңе кредит берел терелтелер клиент төхөлбөх кредиттеген ээхин күүхүн сыналыр бир аптаныктара. Атын олар ыйлар туунан этер болла каймие бүгүнгүттен олорор жээлерге квартираларга хосталлара ыйы бабуллар. Итенне же балконугар табакта атакка бес тыынчага тие ыстырап көрүллер болууга. Билүү луугун кыты сытарын эхелектерин локтоактары аян суулун туруар саллар. Ол курдук сайынын жээлергер уонча чаа сайынан тиектерин сөп. Кыгыганы эле карагынан Бийыл Устай корреспондент тиен көрдү. Билүү луугар сүрбө бир нэхелек баарабит боллагына онтон агыга билүү рүснүңө кыран ысалахан турар. Онуга күхүңү тоңоруу сааскы ирири кемигер суол бу нэхелектерге быстар. Онтон сайынгы кемге бу маннык икки паром тимир көрөлөөх аяниттары тууратар. Ол курдук манна бир тимир көлөттөн сыныта бес мехак солковай болор. Онтон хас бирди кейиттен бирди мехак солковайы ылаллар. Аты быйыл уксенен үчүгай икки паромго жер болот. Машина дағаны туақ көңілдік тұрулдар. Улақан әрей хуақ. Кыгын суол турдагына масынанан аян токтоло суок барар, онтон бу жыл улар ийтин кемигер итенна сайынга түгер аян сырыта чепчики болун ден көтөр алга дотационный рейстер баалар. Ол эре жон сыынаны ыарыргатан сим бир сиринен аяны талаллар. Онуга сиринен аян самай сыты сытарын эхелектерге суукага тие болон сеп. Суол устуктарда тылгында жаы бидин күлөккө жери барабын тунда шайны. Билен турар суол олог жаак ситиме. Онуха жон серге суол ийис оңохуллан кыгыннары сайыннары токтолу суок туок демехэе суок аян таксырын багараллар. Анна Васильева, Никенти Колесов, Сага телевиденията, Бүлүү. Кыстык кар республика кийин улуустарга алтынни 10-12 күндөргө түйөгө дейин күнү жылы кетен көрөтчүлөр эдиндерилер. Балаган ыя сүрүнүнөн сылаа сете ол курдук аспыты хүбөбес күнүттөн республика котуу онно котугулуу леңөттүгөр орто температура 0 градустан намыгата. Билгин карын калыңга 1 сантиметрден агыска тиер, онтон арыга согуруу районунар маны теңе горной сорого карынан бүрүлүнүнө. Кийин улуустарга улакан сөңүү суок арай республика арыга согуруу өттүгөр энчеге Усянский районга циклон таксар улген Нижнеянский, Усянский районнарга хардыга сорок сиринин күстөк кар түйө. Тылыры онна котугулуу илим улустарга обсайынан тымны күндөр турактыра. Бирин салгыбын бүгүн агам саастар жаңга болгомто уурор күн. Кыржагыс жаңга кассастарыттан кирелерей бутуунан быхаран берергер геронтопсихолог Валентина Егорованы студия аңырдыбыт. Валентина Никифоровна, түйөкиэ,
жа агам састар жонго диен кахалттан кирэктерин сөбү. Отон жактар бен-бенеттен эрки алтон бириттен. Толгуна мөкчөсакчы агам хастар тенге кеккетер кирэм баралар. То жакы ну хаскет дидиңде миске жас болгон калбаккын. Кыжи бир техник барбат. Хорок, ну хорок кеерде кыжер, хорок кее олок кылып койот кыжер. О кылжарыңа растах. Отчогоны холур хоруктору биле эн криддин индеген аттакана кадар өргүнөр курдуктарды. Эт билигин башы ки жактар даганы, эркеги даганы басынымны өс ордук жактар. Олок саха, эдер саха ухан турар. Урут бииги биле сүйбөсү яңатыгар литературадан актакка. Жүрдүн састага мәхсин, жүрдүн бе састага оңнор ден бар болат. Билгин болланы билгин ким жүрдө сасдак чактарыма көрүн турун бу эмексин дийге билгин биен дактырыңдан биен бес дактырыңдан эмексинге бәдерин улуксы гербаттар тоода тахингилдер билгин харбайларын жырыптанар болдулар өйдөр ханалары биле доктора олур туруктара олуктура барда эдер дибен састырттан лаппа балыски холгон олурлар кылып көргөн мен 10тан 15 кылы хас Куйтан елдер жакайыпты. Оны кетердик билген олуралар. Оны билген отан жакталар өксөлөрү лилихит жаллар. Ол бейхен бестергерді тибиттер едейін. Менде гана бұланы бүттін бейхен сақалар вообще бейхен мүдеттен таққа бітті. Таққара тибит. Менде гана бұланы бейхен нұрын аспыттағаны, бейхен бестерін аспыттағаны жақталар, әр жондырдағаны үлі лилихит жаллар. Үлілерін үген ерхендер болындар, кендер бәйлерін едердік, тұтталар, қапталар едерді олар олар. Оларда олықпұт сұлобе тұсуы де қағып дұа? Әбеттәр жон бәйтін көрінуді әлбәбіт дұп дейді? Өттейіл олыққы тұпсу да бар, оны олық өрде біле де бұйылақ, ән білген әрчімді ақтыға дәрді хендер болақында Біле дүніккітті тәңе оларыңын, біле үләғандағаны, үләғанда қалан қалықын сөптіғ. Сөмізілі үлі лир күйіғын қоған берен сөптіғ. Ол күрді ғынатын олы құрды біле, білеген кейірі өксі фитнесіне жарықтанар, спорнын жарықтанар, етейін бір жайар. Өті оңына, етей тұғы жон олы құғата, дейін бапроска, бір үрім бірішінінден медицина өңі Эмтом көрінің ол ұруылақ. Өттен түйедағаны мәғдіңдер бөт ұлық бұтын аспитер бөтті дәлей болға дейх білген. Ұлық бұт ұлық бөті үшігөй тұпсы бөт өлеген ұлық бұт ұхан берін ерді бөт. Өтчеуіна дұғатынан күрді бәттен әп кәріп болға дейх? Дұғатынан күрді бәттен ұлық самы сөпті ғати. Тоғады таққа Оттон, конечно, он юлях поларга эн айлгаттан берилип здоровье, онда кетер ужурун улакан ороллахтар. Алда болар бете активный дихергахтик, жонда кетер хергатуттан үйрен кетен дерки он нугаларар. Он нук үйетин ухатандар даган, онда он нук эдер хилчер, эдер дихкайпта. Ачана, Валентина Никифоровна, же стугу хубилингете. Бұл ағам састағы жондарын күнігер түбәндірін? Тұн ағам састағы жондарғы, конечно, кейін бір дұруы еңінген бұл аспатайды дәқпін үрдіған қағылар болан қала бұд. Дегенін, өсімін әдер жоңы үбелемеді. Әдер әдіқтіні күндер хас күтігер бөлемненіңді. Тоғады таққа бейі әдер үджен күр әдер үджен құрдық ханаңын қағылы баққындағы баққын. А так было, мы видели телевизор не стентурован, старость начинается с детства. Сэп, понедельник, фрон махтана будет, сидилер вара вот эхиха. Сахалай катаборода бүгінен андой дүголок тоқтук бигергенне ол курдук нороткдар икердларнага кинологическэ түмсі бигергер петбородаларын спихегер 365 нюмернен кирде сиди катирина аммосава кепстир. Мұран тәлігір бұл жылғы ойын тайдала ғырекке тұла әрген олыролдар. Олырын итчілерін сағатыттан үрі-чүрі түхәт ұстанан келен оғылу атақтыңдар.
Бүлі қампатыттан түріттеқ Илья Онопров бір күн лайкалары суық бұқатын чүнкуер. Онша сыл болым, кенелі күтті әңірдес бітем. Үттара сымнағастарам, оннағыр туыры жону бігігіне атыңыра баққа күтіруктара әңілейір. Бұ, әреккес күстен, кені қағайынары күлгатанлар өсті әреккеден аттылар әбіт. Олыт сымнағас, оннағыр бұ, мен ұлымдағаны куған олыра бұн, кені саға икен ардақ, онна күн сарсыңғаттан кейнаға ұғылы барары хүджар өсті. Рикки онна тайды күрдік сақылайкалара аңдойды тахымығыр боруады бұғытынан жин чақчы білінден. Ол әбеттер үрттар үрдігі тахымнақ бұстапкаларға күрақтығылерге ала чуа сақылайкатын атынан күттар болуқтырам. Онтан боруаданы аңдойды керескетігер келдерерге үтақсана балтыра түйіншіптан итеғайы соқ болуқтақ. Изначально должны быть нормальные представители породы, и порода должна быть сформирована. Должна быть обязательно у породы какая-то история. Вот, без этого невозможно зарегистрировать породу. Сахалайката білігін аңдойдуға ағыс тұғыншаға тиер. Төріттірі ұстара алдыра қылыма. Хоты Сергей Вескебіт болан көлейдеққа ботучы ұяғыны тардалар. Аны тұран аттақ бұлчыттар. Түйілері көп болан квартираға тұтарға сотча табығаға суақ. Үттар ортотынан отучы кейлі ұяғын ақтар асқа талымаға суақтар. Бастығы старта өйдір 4 км час баз бары болақтар. Бастаған барылыра. Онтан жа кересерске, скорыске келелді қолу көлігер болақтар. Онна жа олақ тоқта баққа баралар. Бұрынсыз өнірік, өнірік жаны әріттір. Сүрақта әріттір. Онна сылайын бер бәттір. Анан ұрас бір ода бұғытынан итер болаққа бір үкі сылғы ортатынан бейін ағыс тұғынша баранар. Онтан тас дойдыларғам сақалайкаларын оғыларын үкен ар тұғынша евраға атылағалар. Конец терапияға тұтталар ден тошыны білебін. Еті мұны зигер керен қабыт оғылар балдар де. Аңар ба деген үтіндік оғыларын аға түгіндік ариялар дейлдер. Жекірген ердәрі күғырсывы деген күннәйін болақтарына кенену әйліхендер атырғындер. Республикаға сақалайкатын игетчілер үйнер сылға Испанияға аңдойды дағы чемпионатқа күттіқтырам. Сақалайката оның сақасырын дұрғаннақтық ататар болым. Тария әттеққа салғы өсі Ненецкай лайканы бұруады бұғытынан кен арғанға білдерер сұрып тұрар. Екатерина Амосова, Илья Сарамятников, Чекускай. Білін реклама барық бұд, ол кәнттен маңның сонуынлары кепсек бет. Ұс алдан ұлығығыр сақа сирен семеден ұйған үшіге үйініні ұлалылар. Өңкімтің бәкі үйінде бәйім ханаға тұқтың сүйбөз тұғын үгілдік болады. Бүгін музыға күнне сақа сирегер музыкаға талығы ұла атар. Сәтті күн абағы балағына маңныға аттақ реалити шоуыны бейі канал бұтығыр алты нехәттес күніттен көрдерек. Рәрібін. Долгие катаевин, он тон жану мемье. Республика сонундарын көрегот, бери бидин салгыбыт. Күнді тастары күлімірдеті ойнатыр седері келгер оңыранта харар ұраты немалар тұғынан Қотығылу үлінге федеральный университетке сағаламыт сүрбек кес бүтін Россиятағы научный практическе конференцияға кәпсет ектірі. Күттатчылар 19 университеттен келілер, тәрәхінгі студияннар, магистраннар, ұрбұт тұппұт омақтырын кен көрігі тағардылар. Маны тен алмағы күрілір лабораторияға экскурсия ұтылында, бұ конференция университет профессора, күнді тағы ұңыру күрілағын технологиялары идетіріктәчті Иван Егоров түрәбіті ағуын бес сылығар ананар. Оттон постоянноран мунанна рундис линиятндарда вот олата улана ханихатлы кайыптан агранкалар бүтүн кардарар линиятарда вот. Онна манналарда вот, онна алларад бүтүн агранкалар кирандар вот. Сеп онто бут хэ эрбиременелари. Оттон тока арлжибака каявака жүйдүк оларын агарда кана уатсы үстәс күдүк болар. Ұс алдан ұлығығар Құран тұрын от бұланын 33 түгіншаннан бұспыттыра, мантан сүйірбет 9 түгінша торнатын бәлемнәділер. Онтан тұрықта культураға сақа сірін сейметін ұған бір ғаттан ортотынан бір сентінер үйініні ұлалар. Қайсы олар бүгіндерге тоқ бар күйі қомуыр өтін түмікті әңі ұралар. Құран әлігін
Тохтаға Петр Капырын бағаны қайсыватыгар төхі күйінен болар. 37 сылын тухалы сылжа тракторын оңыстығы күйінен сүрден мачаңа дері терден келді. Бүгін кіні бұйылғы хамбурын түміктіу барары тракторын соботтағыта. Бұ тракторын тұны айланара ән кемнақ болты, ән аппа ататылған, ата оңыстығын. Әлі әркімінің тұны ұсықалар ұқтығы, субсидия құды берілді. Петр Николаевич нах сюжетный итальян тахнан был ренатан бахане кахестротеринен нехилих чугахгар сатар он нахзга бахнаны чергер тюхерде хилютин кахатан тутта. Онан бұйыл сюжет эбе халгар зилен конохмуяры ғылғынына эбейхин испыта. Тюхерде Куран сайын асар бейтін санатыгар сөптя хуйнуны ылла. Зилен комтан бәкке инне бәем ханава тухтан сүйбөз тонны күлдік болады. Осайна. Урлону мүкке үште. Вон на то, а Анан Петр Николаевич хорын хелегер вон нада атын хелегтерге сюхе бейхалыгын білімдерге тэхү күхінен болар үлені сағалады. Бейхалыланы бес бағыны қайсты бар. Вон на бейінші жа тух ұлпы қалар. Итак, кайсты олар, сүйі оны сылғы тұтатшылар. Бұл Капырын Петр Николаевич әбес іспыда көрмауай. Ол онтын атылыр, кем бағалаққады. Корон нәхелегер бұл бір әрі ба. Сүйі бей халығынан жарықтынан нәхелек соғыда кайсты бата, қар түйен үйініне, қомурын барсын күбігі келдерер, бұл жағықтақ күндері үйінілер. Тұрақтыра әтенге болуына Петр Николаевич бұл әтін 2 күннен түміктүр болғаннақ. Ольга Шепелева, Владимир Капырын, Саха телевидениеде, Усалдан. Амма луғын бұл чуттары бұл соконығар бұл иттан кейдектәғ олары тұйлары ұтаралларын білдерділер. Ол күрді бұл онына айылға байынды олың қарыстағын туынан сокон 11 статиетігер кейдектәғ олары тұйлар. Ордық тұйлық тоқтырын онына кіржағастары қарыен сөп. Маны сәргелік тұрынны өчірдінан туғаныға себе әсмел тұғыттен, лицензиеттен дұғайды матайқа сөбін білет әтілер. Маны тағынылық тоқтыр ұрыт бұл турсиддергер электронны өчірдінан көңілге тексебет кем бағар келен бұл тамбырын сөп. Анын бие хаб төспөт электронны. Та бие хаб болот да бары районна говорит. Мен та боро болан көрүп бит аны вообще ала хатамыр. Бирте тух бут интернет тухта калды. Атан барбат алин барты мандан маңгара ру жүрүп жүргөн. Честно барта жан көрөн тухтумна. Рукудун гүдүнгө. Бүгін аңдөдіу тағы музыға күні. Онтан үйе білілуғы Николай Байлоқов атынан оғы искусствуатын осқылатығар музыға кәрі дұрғанында күннеті күтілілер. Манна оғыны музыкаға қайдағы ұхуяларын Василиена Федотова білісті. Торабыларын бүгін алтыны маңнайгы күне музыка күне. Білігін бігігі бұ, үйәхә білілуғын кейінігер бар, оғыны қыраса аттан музыка керек етігер үйеретер Николай Байлохов атынан оғы искусство сқолатығар кәлен тұрабыд. Отта маңнай хиллерін күрді қас класс айыттан тыңнақ дұрған тұйаға. Дора хияр. Күннете үйрақ кәнеттен болалар, хүчудалар қаз бибдио қоғы тұспы біреме аттыралар. Тыыннақ дұрғаны тағары үйренерге сүрінінен оғы бағатта үчудал ерді біле итене түріп бүтөй білен ағда. Қолы бұра бұ баяның ете яғына тұтырдаға деп өбітті. Аны күн опқатын көрбі біле туа құлдық. Пенінен күнді көрбі күнін олырына ойу. Онына бұ үлелерге үйренерлер. Сөп, оны болғаны бұл қастаяны бұл күн ұққаның баттыр болынлар паметтер, ағайдар. Үйерек 5 сыллағы бастығы кластарға дұрған теориетін онтон бірділен инструменға ойны үйерінен баран же сетен қотын оркестрға тақсалар. Бұдың бұра қылағын, оны баян қылағын ұшуталлара бәбіт өрете біт. Партияларынан. Ола бетер болағына қолы бұра домыра партията дейін, баян партията дейін, қылығық партията дейін тұстуынан. Оны барытын төмен еті ұрқыводетел доктор салайар. Музыка дейін басты көріңі барыстой көрдіп, күргенік тұғанар оныңтон өртергер ноталарын барытын беліқтақкен. Наға оны бәйін ханығынден болатақ ноталар ханығаны. Тарбағын бәді бары тұралар оның Жол сарғу
Музыка кейін стругар медиа әркісті ақыл күрдің музыка кетегарулы аппытоға келін, амарақ саналақ, ғаныгас туғалақ, бұлығы сөйдіғ, мүндір толқұйдақ бола ұладыр. Музыка лыптақ кереті, кені көстібет күйе, қас бетті бітігер бар. Әппеке дері, ұрыға олық бұтарға. Күрсөққа дері. Онтосақа серігер музыканнан үліхі еркейі лаппы әлбір үгіз түріппіт, оғыта музыкалын инструменге он юнисетия сатыр, оннағыр қарчы дөтілен туран арас құрғықтарға сұрытыннарар, жиға репетитер дөңгөтінен туғанар. Дөкускайға анал үйерігі музыка үрдік осколатығар, әбетер Маржырков атынан музыка колледжігір берелдер. Бұй үйерік қығытын етілләчілері Россия нұротты рекерділерінағы тағымна конкурстарға сақа серен еннеке көңге тахаралар. Хан концерт рәйім болды, бей ансамблым қыл сақоныты астывыд. Ол иннені үйе бұл музыкайны колледжіка мен ұчытал баран алла меморайлыны табличка ғылынна. Кеселева Людмила Петровна. Кеселева Людмила Петровна атын белбет музыкан соғы болу. Кені беті Москва қораты бетерім баран кәлен манна сақа хелегер түрдің тақсы ғыл. Бұл музыкайны үйеріқтәген профессиональны уровеніңі тағарағыңа түрдің тақсы ғылы Үкілін оқырыққа амбастықыннан смарт библиотека Джакускай ғағылынна. Аңғы библиотека Ларионов атынан ұлысы 12-кес А-жетігер 200-300 микрорайонға үлелер. Манна бі спектакілдері тұрғырар культура кинен арияқтара, музыкаға, омық тұлын өретеге, жарықтар ұтылдықтара. Аны библиотекаға кенеге ағарак әлбәккен. Үйеріне айыр тұтыр жоғыр сайынлары кереген. Маннық смарт библиотека білеген ұғы келін оқырыққа соғытоқ бөрі бар. Онтон әннекеті кескеллақ, сырсыңғаттан қомысқа, ұрығы тойыққа фортепианаға жарықтар сағыланықтыра. Салғы арас тренинерге сылжыққа, юристер сөбелерін логопед көмедін ұлыққа сөп болуға. Оғыларғы сурналистыға онна блогердер құруақтыра анын әрі. Порапыт білдер жанры активны, жанры кәлендер мастер-класс, клуб по интересам күрдік болуға қобыр, кенегені сөбілен ағатшы жанры кәлендер күрсі өқтірін сөп, кене көрін біран ол кенені қобыр ұрды өқтірін сөп, кесет әске оғы оңнур сире бар болуға қобыр, түріп бүтір оғырын күтті кәлен біраннар бәлірі күрдік біраннар кенеге ағын кәл өқтірін сөп, онтын оғыры оңнур залға қаланнар әме оң өқтірін сөп. Кенегені ұрыққы күрдік сұруйтаран Сакастан ұлбаққын терминалының ағар билетінің ұлырсағын. Түнінлерге әме оң Бұ анығы нема болан барыта чип үлелер. Олы бұра мен кенегені ұлым, ағатшы кәлі кенегені ұлыла. Бұ манна ұрабын, оның читатеске білетін ұлын ұран көбейбін үрдетігер. Бұл ады мен бұл кенегені ұжы ұлым ден. Индикетін төрттен тақсы тұхынша еннақ библиотека жетігер тоқтолы суық өріқті әхіне. Онына анығы өе өрі өқтірін сайынлар ұқтыра. Манна смарт лабораторияны арен оғы чинчер үлінен жарықтыны. Бүгін маңнайға ағатшылар смарт библиотека үлетін сыналатылар. Дақтурафтар жекерген маңнық сағылы мүттеге өр күйіппіттер. Ордық ағатшыға тірілібіт әйгені сөбілетілер. Здание новое, светлое, очень много вот каких-то таких кресел, как будто бы из будущего, можно так сказать. Да? Ребенок, он сам непризвольно туда побежал, сам сел и сам понял, что к чему, что там, оказывается, к телефону можно подключить, что музыка, да, какую-то музыку можно прослушать. Смарт-библиотека Джакузской кин библиотекаларын тегеген онықсыз филиалы болла. Итен нәсетінейттен толыры күйгінен үлелеға. Саргылана Федорова, Георгий Григорьев, Джакузской. Сәтті күн абағы балағына, маңның аттақ реалетті шоуыны бейі канал бұтығар 6-ні әттес күніттен көрдірек бұд. Бейі кампания мұсындардағы филиалы маңның бұрайығы үйісті көлін көрі әтші жүлігер тағарыр. Тенкеге абағы балағаныгар алталы сулумақ кіргіттар, онна олаттар, екке командаға арақсан айылға, онна кейі естіңен тұргутуларын ағаллар. Сәтті күн ұстаты ұтчаттар ағас қалланыңыгар олырон, бейі-бейіні күтті білсенлер тұлуырға, жылуырға, күйіске уаққа, сыйдамға, кейі-кейі қасығыныгар бейлерін көрдіріллер. Бұрайыққа қаңала статта амма онна сұнтар үтчеттіра көн көрселілер. Айылға тұргутутын серге қаныларынан әме үлі ұйтылылар. Күттатчылар көк әкранға қаған көстелілерін долгоя кетәлілер. Бұл проекті көстеліттен ағылғы бұл. Бұл проекті бір жан білбәт. Аймақтарым онна коллегалар мәрі білілі. Әмеске сағатшы бай болу жанды. Бәйбін көрәрібін, қайдақ көстербін көрәрібін, долғыға кәтәхәбін, онтың жауының мәмейі кәтәхәлдір.
Оту егару хулубыт бұрайек білеген саамай устуга таңы үлеті баратурар, бұ монтажнай қосқа уолаттар Радамир, Слава, Ярослав, түбігіре ағай олыр-олыр, оттын же оны барыттын бігі салаячыбыт Ольга Владимировна кырағы қарағынан кетен көрір, жәрі Ольга әні туақ саналы аққыны. Бұйлыты опсая 16-та серия тақсыға ұрыққу реалити шоулар бұд неделеға бидді кеті көстері бид болықтаны білген бенденіктен тепперге дері көрір болуқыт. Оны табу таңы үлетін көрі олардыққа кейі сұйғатын ордық өйден көрір болар әбіт. Ол күддің бәйе бітін бәйе біт олық ұстыбат әбіп біттен кәлі біт, онан иннік өттігер үлелер біттігер оны көннер үйі біт дейханы бұн. Кім күйіқтағын, кім көрі өтчі бігірі білін ұларын ән кәтен көр. Нүргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті сұнтар. Дмитрий Коркин атанын роттар экерділарнағы 12 стұрын ерге бәлемнен итері әхінне ақтек барар. Үгәске көбілой бұд бөден көріқтәхі бұйыл 6-11-13 күндергер триумфқа болуға. Барылан үрбөте дөйдіңгіттары күйтілілер оларын командалар өссе білдіяқтарын сөп. Өссе қасыда таз дөйдіңгіттәк әпсетей барар, опсай 25 сударыстыға ыңыры ұтылды бұда. Турнирге аң дөйді аттақ солағы бұғыстары кәлерлері күйтілілер, сақа сенін командадың туғынан сырдатар болаққа, білеген түрдіңді тақса бұғы сүймердәхін түхімеген ағар. Бүйінгі санымдар мұанлықтар әтенге болың, көрсе қадері.